Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorár muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Fottí ekzone video re kúli saiyóre eri no zaiba, ar ekzonore fúnaibolla kucíc goríba. Fúna foredde kessúla no, ehsas gora foredde. Añára haré mani? Añára mani de ekmattoro Allaré. Age Allah, baade Rosul, yar baade añárar koumiyoti hamor mazé añáráttu haré mana foredde. Añáráttu zehón becabeci dhoilla bodhoilla manúic zehón uiththé murubbiyana goríbolla, tóile éçe bútore beggún to añára Rohingya zati. Éçe bútottu añára haré manilé faida óibo de, aijja yíanor babute discuss goijjum. Tóile añí aiyí mul hotár mazé. Añárattún aijja bout deri foijjonto añárar koumolla, koumor bútottún youth buli hoó, murubbi buli hoó, becabeci duñriyóre koumore faida uçai dibolla, kessú koumor faida goríbolla, kessú koumore tobahi borbadi goríbolla, endilla endilla party ókkol, endilla endilla murubbi ókkol uiththé. Éçe bútottu aijja video saiyóre báiyainde nisottú hoói aibó haré mani. Añáráttu foila cúrur mazé hátiyar dóriya partyr bútore sairgúa party. Sairgúa party, éçe bútottu hone hozonore, hone haré muhabbot goré, hone hók loi di faribó, ek lombor. Hátiyar dóriya partyr bútottu hone hon party óiye, hon party óiye koumor hókore muúntu házir gorí faribó. Yíanore añí añárar murubbi ókkolottu, báiyaindóttu, youth ókkolottu añí zainto sair, cíkibolla saidde, añí no zani. Añí cíkibolla saidde, añárar báiyainde, youth ókkole, elómdar ókkole, beggúne hon hátiyar dóroiya óiye, hon hátiyar dóroiya óiye, koumore ettefakot, muhabbotot, koumore hók loi di faribó, koumolla tíyaiyóre tíyai tái faribó. Yían onora báiyaindor hañsé, murubbi ókkolor hañsé añí cíkibolla sair, onora añáre cíkai diba buli añí acá gorí. Añí zanoiyar bútore no, cíkoiyar bútore. Éçe bútottún, éçe baade Europe country óite dóri, Bangladecor camp óite dóri, añárar Rohingya koum zeçe zeçe asé, éçe éçe bútottún elómdar, elómdar hoilé elóm foriyóre kessú kessú elóm asé, koumore hoddúr hondilla hon rasta bái gilé, hondilla torika loi gilé koumore ekkán koumor mostakbolore aní faijjum, koumore ujutot aní faijjum. Yahudi nosarar zulumottú keéngorí basai faijjum. Endilla elómdaror bútore añára goni goniyóre beci elómdaror bútore asé de éçe bútottún, murubbi ókkolor bútottún, foila cúrut Suimong, yar baade zaiyóre Rezauddin, Okaruddin mori giyé goi, Rezauddin uiththé. Rezauddin, Mistor Tonki, Kune Selim, endilla endilla murubbi ókkol hodún añárar koumor muúntu barbar aiyér. Dhoóñr dhoóñr gunor hotá hoiddé. Tóile youth fuaindór bútore uggúa Turkiyar mazé, uggúa Amerikar mazé, youth fuaindór bútore, kabel fuaindór bútore yíanot asé, íkka asé de youth fuaindor bútore duwá fua asé. Ítarar nam honó honóre onora fottí ekzone zano. Turkiyat asé de íbar e fuar namó zano, youth bái. Ar Amerikar mazé ehón bortomane zibáye niki kolejor digiri loiyóre koumor muúntu aiccé, fua íbare giyé sino. Tóile murubbi ókkol uñí loiyóre eçe murubbi ókkol uñí loiyóre, youth e dunúwa loiyóre onora eçe bútottún basóna goríba, hon bái óiye, hon murubbi óiye, koumore moómot zindigir mazé, giyóti zindigir mazé cánti amanore gorí di faribó siyasoti lainor mazé. Siyasoti lainor mazé hon murubbi óiye, hon youth óiye, koumor hókore, zulumore muúntu aní, duniyair muúntu hone himmot gorí óre tíya gái faribó. Yiánore fottí ekzone basóna goijjum. Eçe bútottu Bangladecor muhajir kemot zai, URC, CRPS, endila endila hodún murubbi ókkol tíyaiye, ar ítara Bangladecor muhajir kemor mazé, ude Bangladecor muhajir kemor gunor hon torika loiyóre tará cánti gorí faribó, hon noó. Eçe bútottu onora nizottú hotá hoi zaiba. Añí beggúnore muhátek goríyore añí yar baade hoi zai. Toi añárar koumor bútore siyasoti lainor mazé baáre duñredde, baáre tíyaiyé de, endilla murubbi ókkol, youth ókkol asé. Hotá buzí faijjó né? Aró becá-becí asé. Añí itare ite endilla gorí faribó, ute endilla gorí faribó, yián no hoiyúm de. Añí onorare ziín dahái di, íine honó ham gorí faribó né, íine honó mustakbolore firai faribó né, cánti aní di faribó né, añí yián hoóidde. Hotá buzí faijjó né? Añí ziín niki hoiyúm, íin añáttu ziyán niki añár matár demakot, añár siyasotot asé, añí yián loiyóre añárgán añí onorár muúntu fec gorí diyum. Eçé Rohingya koumor bútore siyasoti lainor mazé añárar RPCNor director Mahammad Nur, añí basóna gorí de eçé bútore. Hotá buzí faijjó né? Yar baade Amerikanot zaiyóre online scholar uggúa online ottu fonna fori baade Amerikanor kolejot zaiyóre digiri hásil goijjé de. Íbar nam ekkán ki nam óilo? E bái íbar nam bái íba. Añár siyasotot ziín niki political lainor mazé ham gorí faribó Rohingya koumolla, sócce dile amanor sáte e duwa manúic añí basi loiyum. Onora hare hare loiba, ín onora mon mozin gorí ore onora basi loiba. Tóile añár viewer or torfóttu añí zeddúr niki siyasot political loiyóre ham gorí faribó, añí duwa basi faiyí. Tóile eçé Bangladecor muhajir kemor mazé ziín niki duwa uiththé, CRPS, URC. Éçe bútottu Bangladecor muhajir kemot uiththé de ín honó hazot no zaibó. Óito fare Bangladecor muhajir kemor mazé ziín asé, iínoré tobaiyar de borbadi goríbo, tará duwa party. CRPS yó honó ham gorí no faribó, URC yó honó ham gorí no faribó. Kiyá? Ítarattú luf asé. Luf aigiyói. Kiyá? Bangladecor muhajir kemor mazé age dito 12 dólar muhajir kemor pablikore, ekzonore. Ehón 10 dólar gorí félaiye, 7 dólar gorí félaiye. Iín beggún hontarálla buli óiye, ziín niki Bangladecor muhajir kemot uiththé. Murubbi ana goríbolla, kemore cánti aman aníbolla, manúic íne goijjé. Ziín niki mati no zane, maincór loi no mate, maincór sairzon boiyé de, yían sairzon tiya de, yían no tiya, endilla maincé fadde háñt dóla. Ziíne niki sairzon boiyé de yían zaiyóre zat gorí hotá hoi fare. Ei, tui ki? Ei, gene, edin pedar berga, en hoiyóre, gañrai gorí ze niki mati zane, íte 10 dólar odot. Ín kiyólla bóli hoódde, ín beggún e dunúa fatilla bóli hoó. Bangladecór muhajir kemp. Ín siyasoti lain. Tará diba. Kiyá tará to lufai giyé de. Tará to lufai giyé de. Tará saf gór gat dibolla, dóla hór saf gór gat dibolla, gom dami fent finibolla, motorsáikel loibolla. Hé, ítara Arkanottún aibar somot de thiañ no ane. Añára sóge dekkí. Añára duwá sóge dekkí. Uitará Allaye endilla gorí ainné, gorif ade tuañgorore ekku fuainna gorí ainné. Tóile zai. Ítarattú luf óibo né no óibo? Tóile ítara mati zane de tolla, Arkanot ódde maincóre endilla gorí bodola diyóre, maincóre baraiyóre hái faijjé de manúic de tolla, ódde Bangladecór muhajir kemot, ódde maincóre baraiyóre háibar rasta íba ítara gorí zane. Ítara lubi, ítara kessú gorí no faribo. Yar bade zai, añára ziíne niki endilla bafe, ítara dhoóñr manúicor laikká, ítara ham gorí faribó. Ítara éçe lóti, decór lóti tuañgor accíl, étolla éçe muhajir kemot tará ódde tuañgor tái giyé ói. Tuañgor éçe Bangladecór muhajir kemor mazé tuañgori honó ekzonor dua tái no fare, loi zai no fare tuañgor. Example ekkán buzó. Mongdur mazé zibá niki main añára Rohingya koumor bútore cúnar duainna accíl, íba Bangladecót tarái mottor, ódde añára Rohingya koumor hádop loiyóre, Rohingya koumor ducmona ducmoni loiyóre, manúic íba cúnar hán din, íba iye rakí faijje, ekule fargarail din, rakí no fare. Mane, íbare edduror mazé ekbar tobáiye, borbadi gorí félaiye, íbare edduror mazé dóngco gorí félaiye. Kiyólla, ekku fuainna banai félaiye de Allaye. Koumor uzu no sai de tolla, koumor hókolla hóros no gorí de tolla. Ar kessúlla no. Añáttu thiañ asé, añáttu thiañ asé, añár thiañ ín sóiyi hálali zagar mazé añí hóros no gorí de tolla, Allah taala hoódde beggúnore ekku saman, ek dhoilla, ekku fuainna gorí félaiye. Abasó ekku fuainna, hána lona ekku fuainna, adot hásilot ekku fuainna, kiliyar gorí ekku fuainna banai félaiye. Allaye en hoiyóre kiliyar gorí ekku fuainna banai félaiye. Ebar añára aiyí sairgúa fartir éçe. Sairgúa fartir éçe añára Rohingya koum ziín niki dhoóñr namor añára basí loir, basí loiyum, ítara añí endilla buzíyum, zetará niki ham koumore mountu, moumor zindigir mazé cánti aman azazi aní di faribó, uitará zetará niki koumore ettefak goríyore, koumor bútore sairgúa farti asé, hátiyar dóriya, e farti ínore ezzonore ezzone ducmonor ná no tháre fán goríyore ze morot fuainde niki gorí fare, ítara koumor hókolla ham gorí faribó, baáre yó bútore yó. Sairgúa fartir bútore bagore bagor fatta no dibó, áñtire áñtir fatta no dibó, cíyalore cíyalor fatta no dibó. Óine? Endilla fartir bútore ham gorí faribó. Añí ehón dekídde bortomane 2017 óite dóri e foijjonto dekídde uggúa farti. Zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, ei íbaye baade eçé koumore muúmikká loi zai no faribó, honikiyé, honóggua fartiye aníyo di no faribó. Eggúa fartiye faribó, muúmikká loi zai, fissá no ane. Zodi añára zodi e hotár uore zodi amol gorídde zodi ó, añára Arakan Rohingya Salvation Army ye ze torika loiyóre Arakanor mazé salai zar, e torika loiyóre zodi añára zodi fura koume ek awase ettefakor sáte gura bura, alem mastor, elomdar beelomi, beggúne zodi ek dhoilla gorí zodi añára zodi ham gorí di zodi óile, to zorur fú fú adjust gorí añára endilla gorí ham gorí faijjum, zen niki Folostin, Iran, Bangladece azadi loiye, endilla gorí añára yó azadi loi faijjum. Añí bái endure hotá iín hoóiyoré, añár faida yadde loksanoré añí no báfiyoré, añí onoráre e hotágan hoiyí, hotá yiánor mazé onoráttu motamot ki asé dé, iín onoráttun añáre hámaka cíkai diya foribó, añí cíkai yar bútore. Ar honókkan golti solti óile onorá golti soltir mazé yiánoré dóriyoré, dahái diyoré, onorá añáre moómot zindigiré añár thík goríbolla añáre icára gorí dibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre sai diyólla beca beci cúkuriya. Ar moóntu endilla bidiyo ókkol faite mone hoilé, ar bidiyóre tuáñra follow gorí rakíle añáre fúañti log faiba.